Croeso i ail rifyn y podlediad penrydd efo fi, Grug Muse. A fi, Iestyn Tyne. Mi gafodd y podlediad yma i recordio yn y Babell Len, sefyll Llun y Gyfionydd. A be fyddwn ni'n neud yn y rhifyn yma fel y mob rhan arall ydy clywed pwt o waith ar y gweill gan ddau sgwennwyr a cael sgwrs efo nhw am beth yw cymhelliant nhw, beth yw'r rôl cynefin a sut maen nhw'n gweld eu crefft. Wsos yma, da ni'n cael clywed sgwrs sy'n sôn am syniad o gymuned, cydweithio a cyfeillgarwch. A Iestyn, ti fydd yn holi'r ddau. Ti eisiau sôn chydig bach mwy? Ia, wel, 2 o'r criw oedd yn gweithio ar y 5 criw dwi'n ffodus i fod yn aelod ohonyn nhw hefyd, lle Leo Drayton a Marged Elen. Dwi'n siŵr fod y gwrandawyr yn gyfarwydd efo nhw, ond mae Leo yn fardd, yn dramodydd, yn awdur ac yn perfformio ar y Gaerdydd a yn sgwennu mewn sawl cyfrwng a di darlledu a sgwennu'n onest iawn am ei brofiadau efo fel dyn traws hefyd. A mae Marged Elen hitha yn un o awduron cyfres y 5. Mae'n dod o Fangor yn wreiddiol, ond mae bellach yn byw yng Nghaerdydd. A mae ar hyn o bryd yn gweithio ar nofel a rhan o'r nofel honno da ni'n glywed gan Marged yn y man. Ia, y syniad yma o sgwennu efo ffrindiau oedd o'n rhywbeth oedd yn naturiol yn dod mewn lot i'r sgwrs yma. Sgwennu'n weithred sy'n gallu bod yn reit unig, felly da ni'n cyffwrdd ar bwysigrwydd cymuned i'r ddau ohonyn nhw. A hefyd y busnes yma sydd falle'n yn eitha cyfoes, y drafodaeth o gwmpas sgwennu am leisiau. Da ni'n reidrwydd yn uniaethu efo nhw. Rhywbeth dwi'n meddwl dwi wedi bod yn meddwl lot amdano fo dros y blynyddoedd dwytha a sawl un arall, dwi'n siŵr. Yn y 2 ddarn, da chi'n mynd i glywed fel mae'n digwydd, da ni'n dechrau efo'r corff, sef mae'n debyg y cynefin agosa sydd gen ni gyd. Felly heb fwy gen i, dyma'r sgwrs efo Marged a Leo. Sgwennu ydy'n man cychwyn ni gyda'r holl sgyrsiau yma, a felly mi fyddan ni rwan yn clywed Marged a Leo yn darllen o ddrafftiau o waith sydd ganddyn nhw ar y gweill. Marged, mae dy ddarn di yn ffurfio rhan agoriadol o'r nofel na sydd gen ti ar y gweill. Fedri di roi rhyw chydig o gyd-destun y nofel yn i a wedyn mynd ati i ddarllen? Ie, felly mae'r darn yma, mae'r frawddeg di bod gynnau, y frawddeg agoriadol di bod gynnau ers dros flwyddyn yn ymhen i. A mae di bod yn trio datblygu o'r frawddeg yna. Mae'r protagonist, yr llais, yn yr darn yma mewn sbyty ac yn adlewyrchu ar sut maen nhw wedi cyrraedd yna ac yn amlwg yn teimlo lot o beth sy'n cwmpas nhw. Felly, ia, dwi dal ddim cweith yn siŵr i lle mae hwn yn mynd i fynd, ond mae lot o'r brawddegau a'r delweddau wedi bod ar y meddwl i ers dalwm, felly mae'n braf gallu rhannu rhai o'n nhw heddiw. Felly, ai ati i ddarllen? Pan dorodd fy chwaer ei braich yn 6 oed, fi lewygodd yn ystafell aros. Eisteddodd rhi ar y gwely sbyty, bocha byns a llygaid llo, a bawd y fraich dda yn socian yn ei cheg. Dilynodd ei llygaid fi yn syrthio fel cadach ar y llawr, yn boddi'n fy ngwisg ysgol uwchradd newydd. Nid yr asgwr yn sbageti wagiodd y gwaed oedd ymhen, ond popeth arall. Ystribedi o olau gwyn, sy o prefaid dwl yn llosgi'n y bylbia, a pyls peiriannau rhyfedd fel drôn o dan y crio a'r grifan a'r cwyno. Disgyn oedd hi ar y sleid na thri, tra oedd mam yn ffalsio fe un o fama dosbarth canol yr ysgol, sylwais arnill gadu criw o hogia blwyddyn 6 yn y parc chwarae. Roedden nhw'n cymryd eu tro i wibio fyny'r sleid y ffordd anghywir, ei sodla rwber yn gwychian ar y metal. Sgrialodd rhi drwy'r giat ag am y sleid, ei backpack buwch goch gota yn bowndian ar ei chefn a'i chyrls coch yn wyllt, cyn llamu am y llethyr. Roedd hi'n mynd reit dal, tan 3 chwarter ffordd i fyny. Siglodd gan chwifio ei breichiau eisiau gadw i balans, ond gweithregodd y siglo nes oedd y bag yn edrych fel adenydd smotio go iawn, a dros yr ochr â hi, wysh a chlec fel tân gwyllt o bell. Pan ddath o doctor i ailosod yr asgwrn, signodd rhi bawd yn amrwd. Dim sôn am ddeigrin na sgrech, a fi mewn cadar lithrig gwerdd yn signo sydd afal o garton gan mam, yn trio peidio tynnu sylw ata fi'n hun eto,
Ond roedd y gwaelod y carton yn slurps a swigod i gyd, ac roedd o bod yr holl stafell yn crynu, a mam yn gwneud llygaid paid ti arna fi, ond yn llenwodd y slurp ym mhenni gan dawelu bob dim arall, felly nes i ddal i ddyn nes oes gyfaint i'n llosgi nes, sa well gyn ti'n oren bach? Llais rwan, carton sydd afal wedi stwffio dan yn rhywun ni. Mae'r person ar FS yn ei cwrcwd omlaen i'n disgwyl am atab. Dwi'n trio, ond mae'n heg i'n rhy sych. Dwi'n mynd am y sydd oren, ond dwi'n symud yn llaw chwith heb gofio am y canula, dwi'n gwingo. Mae'r person AFS yn dadwisgo'r gwelltyn o'i sach fach blastig mewn un symudiad hawdd. Pop sydyn drwy'r gachen bapur, heb sôn am hylif yn dianc yn syth drwy'r twll. A maen nhw'n rhoi'r carton ar gledr ei llaw a throi'r gwelltyn at yng ngweddusa, yn union fel nath mam ar ôl iddi agfiwio wedi'r llwyrgu. A dwi'n meddwl, sut mae rei pobl mor ddiymdrech yn y ffordd maen nhw'n symud drwy'r byd? Dwi'n sibrwd diolch cyn gafal am y carton efo y llaw dde, yn disgwyl i'r person ar ddeall droi at y claf nesaf cyn cymryd y sip lleiaf un drwy'r gwelltyn papur. Ddudodd rhi ddechrau flwyddyn, mae eu hefyned blwyddyn newydd ydy i fod yn fwy fel pluen. Roedd eisiau gadael i'r awel fynd â hi a glanion araf ac esmwydd pan fydd heriau bywyd yn dod i'w gwynebu. Dwi wedi meddwl lot am hyn, ac i ddechrau, mae rai mi ddeud, y cwbl fedrwn ni feddwl oedd am lol. Ond dwan, dwi'n fama, wedi glanio fatha balŵn ar ffens bigog yn chwalfa drist lythrenol dyllog. Dwi'n meddwl bod pawb yn gwybod bod yna wbath ddim yn iawn, ond sa neb di mentro ddim di meiddio deud yn byd wrtho fi. Allai weld mam mwan yn gwneud bob dim mae'n gallu beidio sbio arna i, sgwrio'r worktops nes fod y pren yn gwichian, ond mae'r llian bwrdd lle dwi'n eistedd yn gylchoedd mygia coffi gyd a di'n sgwrio dim ar fama. Tyrchu drwy'r fasgad olchi nesaf, gosod y bwrdd smwddio mewn 2 symudiad taclus fel sa hi ar fi'n cychwyn waltz, a wedyn gosod llian sychu llestri sydd wedi gweld dyddiau gwell ar y bwrdd, cyn ei fwytho'n dyner hefo'r heian chwyslyd. Pwy ffwc sy'n smwddio tea towels? Dawner y satau i newid y bag ai fi. Mae'n ogla fatha mam. Lafan teil gre a siomedigaeth. Swn i'n syni deim ei bod hi'n smwddio tea towels. Na, swn i'n syni deim ei bod hi'n meddwl y funud yma am smwddio tea towels. Ond, allan na dyna di'r gyfrinach, just suddo i'r myndên. Diolch, Marged, am rannu hwnna. Ddwn ni nôl ato fo'n y man, ond da ni'n mynd i droi'n syth at Leo. Da ni'n mynd o egin nofel at egin drama fer yn fama efo teitl eitha chwaraeus, bach o gyfeiriadaeth lenyddol falle ar ferch yn tai bach clwb yw'r. Fyddi di roed chydig bach o gemdir y darn yma ti ar fi'n i darllen a wedyn i rhannu hi hefo ni. So o ran cefndir, nes i sgwennu hwn fel drama 15 munud, oedd e'n sôn am y prif cymeriad Rhiannon a'i phrofiad hi o mynd i'r tŷ bach yn clwb nos, clwb efo'r bach. A fi'n mynd i ddarllen y bit gyntaf, so sa'n moyn rhoi gormod i ffwrdd am beth sy'n digwydd yn y drama. Ond mae hi'n person traws a mae yna lot o pethau'n digwydd yn y byd menywod traws yn tai bach merched. A mae'n ysgrifennu drama oedd yn lleoliad yna, ond oedd ddim yn trafod y problem yna. So, dyna bach o'r gefndir. Wi'n mynd i trio actio, so bear with me. Mewn cubicle fach yn tai bach y merched yng Nghlwb Ifor. Eistedda merch, Rhiannon, yn plygu ymlaen yn feddwedig. Clown sŵn y bas y gerddoriaeth yn y cefndir wedi mudo gan sŵn siarad, chwedi a pobl feddw yn cysanu. Sylwa Rhiannon ar y gynulleidfa. Saib. Mae'n pendrym i am eiliad os ydynt yn wir neu yn greadigaeth y ddychymyg. Mae'n archwilio am ychydig o eiliadau ac yn ysgwyd ei ysgwyddau. Oes ots os ydynt yn wir? Rhiannon. Sa'n gwybod sip edes i lan fan hyn? 1 drink wedes i o 9 drych. Mae'n 1 o'r gloch y bore, mae heledd wedi mynd off da rhyw foi, a mae Manon yn chwedi yn y cubicle drws nesaf i fi. A dwi methu pisio. Os wyt ti'n dawel ac yn pwyso dy ben reit i ochr y cubicle, allu di glywed y leftover juices yn disgyn oddi ar gwefusau Manon. Clown drip o sic yn taro'r dŵr ym mhowlen y toilet.
fel drips o tap y gegin. Yn gyd amserol gyda'r sic, mae Rhiannon yn dechrau adrodd. Drip, drip, drip. Teimla Rhiannon y pi yn dod yn ôl ac yn gyffroi wrth ceisio gwthio rhywbeth allan. Drip, drip, drip. Na, dal dim byd. O'n i'n byrstio cyn dod mewn, ond nawr, let's just say bydde Tryweryn wedi bod yn saff os ymwydon nhw gyd i fewn y toilet yma. Falle dyna yw'r problem. Mae subconscious mind fi'n credu bod rhyw fath o cantre'r gwaelod yn y bowlen yma, a ddim mae'n boddi nhw. Mae'n gweiddi rhwng ei choesau. Sdim byd na, dyn ni'n saff i pisio! Mae rhywun yn cnocio ar drws y cubicle. Un eiliad. Os sefai lan nawr, dwi'n gwybod byddai angen eistedd nôl lawr eto. Mae'r vertigo wedi cicio mewn a dwi'n methu gweld yn syth. Dweud y gwir, mae'r tŷ bach yn reswm da i gael sit down. Byswn ni'n cymryd heels fi off am eiliad tas y juices manon ddim dros y llawr i gyd. Sa'n beo hi. Fi'n credu nath i cael ei sbeicio, ond mae hi'n adamant fod dynion Cymraeg yn ddynion da. Rhy dda i wneud rhywbeth mor greulon. Y peth yw, dwi'n gwybod bod hwnna ddim yn wir. Sai bo atgof. Anyway, oedd y noson yn dda cyn i heledd diflannu. Nath i cwrdd â hen ffrind o ysgol, cael cwpl o free shots wrth y bar, wedyn diflannu i dorf y smokers. Dyw i ddim yn ysmygu, ond oedd y boi ma'n eitha fit, to be fair. Byswn i'n smocio heroin am gael snog dy fe. Then, the trio became a two-man mish, a maen nhw wastad yn beryglus. Especially os mae rhywun wedi bod yn yfed fel tas yna 2 ffrind i helpu mewn i'r taxi ar ddiwedd y noson. Fi'n gwybod bod fi'n fawr, ond sdim ffordd allai cael manon adre yn y stad ma ar ben fy hun. Mae un sambuca yn gormod yn fy system. Os cariau i unrhyw beth, dwi'n siŵr o gwmpo a fflasio pawb. Sneb mae'n gweld beth sydd o dan y sgert ma, especially fi. Soon text alert yn pingio. Sylla Rhiannon o amgylch y ddryslyd, cyn cofio bod ei ffôn yn ei bag sydd yn hongian fel mwclis oddi ar ei gwddwf. Mae'n agor y bag ac yn edrych trwyddi, ond methu gweld y ffôn. Cymerai'r lipstick allan ac yn ei ddal gyda'i ddannedd, ond dal methu gweld y ffôn. Symudai'r Rhiannon deunydd ei sgert i greu hammock ar ei chôl ac yn cychwyn tynnu amryw o wrthrychau o'i fag. Mascara glue, foundation, brush, Vaseline, perfume, deodorant, plasters, sanau, ac yn olaf, ei ffôn. Gyda'r lipstick yn ei cheg a'r gwrthrychau gyd yn gorfod yn ei chôl, mae'n edrych ar ei ffôn ac yn gweld gan bwy yw'r text. Diolch. Diolch yn fawr am rannu hwnna, Leo, ac am y perfformiad. Dau ddarn wrth i ni ystyried mae sgyrsio penrydd, da ni'n sôn am gymelliant cynefin a chrefft. Dau ddarn sy'n profi, dwi'n meddwl, na'r cynefin agosas gyda ni ydy cynefin yn cyrff yn hynna'n. Marged, da ni'n bresennol iawn yng nghorff y treithydd yn y darn yma gen ti. A dwi'n just dweud, mae yna grefft mawr yn y ffordd ti'n cyfosod y trywannu'r carton neu'r sydd ffrwytha efo gwelltyn, a wedyn newid y bag i fi. Mae hwnna'n neud i chdi anesmwytho, a mae'n neud i'r darllenydd deimlo bod nhw'n ymwybodol iawn o'i cyrff ei hun. O'n i'n gallu teimlo yng ngweithienna bron pan mae chdi'n darllen y darn yna. Mae yna gymeriadau eraill yna fyd, y chwaer, y fam, a'r person ar FS sydd fel rhyw gysgod neu rhyw ysbryd yn symud y gwmpas bod ni'n cael llawer amdanyn nhw. Lle di sôn rhywfaint am sgwennu'r corff yn y darn yma, ac ella cyffwrdd ar sut ti'n defnyddio'r cymeriadau eraill yn y darn i fwydo. Sut mae'r prif gymeriad yn gweld ei hun a gweld ei sefyllfa? Ie, dwi'n meddwl o ran y prif gymeriad, o'n i... Mae'n swnio'n rhyfedd, ond fel arfer beth dwi'n neud ydy trio mynd mewn i'w ymenydd nhw. A dwi'n dioddau hefo disassociation, sef datgysylltiad, dwi'n meddwl ydy'r gair Cymraeg, sydd yn golygu weithiau dwi'n teimlo mod i ddim yma, neu bod fi'n gwylio fy hun, yn gwylio beth sy'n digwydd. Ac yn aml yn iawn, dwi ddim yn brofiad braf, mae'n rhywbeth dwi'n gorfod delio efo ddydd i ddydd, ond
Ac ella sydd pobl eraill sydd yn delio hefo dissociation yn anghytuno, ond ym mhrofiad i di hwn, dwi'n gweld o'n eitha defnyddiol fel ffordd o greu a dallt y byd a mynd i dan groen cymeriadau. Dwi'n teimlo bod fi'n gallu just ista a mynd mewn i'r byd na a sbio o gwmpas ar y manylion a y teimladau a'r... dyna dweud ffordd dwi'n sgwennu. Felly, efo'r cymeriad yma, o'n i eisiau cyfleu rhyw fath o lanast o ddim cweit yn glir pam bod nhw mewn llanast ar y pwynt yma. Tra mae bob dim arall, fel ti'n deud, i weld Mae nhw'n teimlo bod bob dim arall, bod yna drefn a bod yna strwythyr, bod yna sefydlogrwydd, a gallai bod nhw ddim yn dall pam bod nhw fel maen nhw, tra mae bob dim arall i weld ar yr arwyneb yn eitha normal, be bynnag di hynna. Be bynnag mae hynny'n feddwl. So, mae datgysylltiad yna. Felly, yr heriau amlwg mae hynny'n dod efo fo, ti'n teimlo bod hynny hefyd allan miniogi rhai synwyra eraill, cos o'n i jyst yn meddwl am fath rhai delweddau, o'n i wrth modd efo'r asgwrn spaghetti, a dwi jyst fel, dwi'n byth di meddwl am hwnna, a felly os na rei pethau, bod o'n miniogi, ac allan rhoi ffordd unigryw i chdi o ddeud pethau a mynegu pethau wrach? Dwi'n meddwl, yn bendant, dwi'n meddwl, mae'r synhwyra wastad yn bwysig i fi, pan dwi'n darllen nofela'n hun, pan mae rhywun yn teimlo bod nhw yna, neu fel ti'n dweud pan ysdi dweud bod chdi'n teimlo dy weithiau yna wrth darllen hwnna, dwi'n meddwl dyna di'r wefr wrth darllen pethau a teimlo fatha bod chdi yna, chos mae hynna'n magic, dydy, fatha ti'n darllen rhywbeth ar bapur sydd jyst yn ddi a gwyn, ond ti'n teimlo fatha bod chdi mewn rhywle hollol wahanol a bod chdi bron yn gallu arogli neu teimlo'r holl bethau sy'n mynd mlaen ar dy gwmpas di, bod chdi jyst yn stafell ar soffa neu ar wely. Felly, bendant, a dwi'n meddwl efo'r datgysylltu bod gallu mynd o un perspektif i'r llall a just gweld o perspektif gwahanol yn helpu ac yn amlwg yndi mae o'n iwsans weithiau ista yn pafiliwn a teimlo fatha bod chdi ddim yna mewn sermoni yn gwylio gig neu be bynnag ac ti'n cweith yn teimlo fatha bod chdi yna a ti'n teimlo fatha bod chdi'n gwylio dy hun yn gwneud y pethau yma. Ond eto, pan dwi'n sgwennu, mae'n gallu bod yn ofnadwy ddefnyddiol. Difyr. Leo, mae yna berthynas rhwng chwiorydd yn dy ddarn di hefyd, neu chwaroliaeth o Leo, dim chwiorydd yn llythrenol lle bosib. Teimlad o gymuned a hefyd bod yn unig o fewn cymuned, dwi'n meddwl, yn y ddrama. Mae Rhiannon, fel ti wedi dweud, yn ferch draws, ac wrth reswm fel ti wedi cyffwrdd arno fo, mae gosod yr olygfa yna mewn toiledau clwb. Mae yna lot o ystyr a pwysau i hynny, lle. Wrth reswm ystyried y mathau o gwedda sy'n dal i fod yn gwbl agored gan rai pobl yn anffodus. Fysa ti'n hapus i sôn rhywfaint am y profiad o sgwennu'r math yna o ofod, ac ella hefyd, achos mae yna linellau hollol hilarious yn hwnna hefyd, be di pwysigrwydd hiwmor wrth adeiladu y profiad reit ddwys yna ar bapur? Dwi'n really falch bod ti'n ffeindio fe'n ffynnu. Fi wastad yn, really self-conscious o gwaith fi, yn wedi pan fi'n sio ysgrifennu pethau gyda elfen o hiwmor. O'n i jyst yn teimlo oedd e'n really bwysig, achos mae y sefyllfa sydd yn digwydd yn y byd nawr, y beirniadaeth o pobl traws a'r trio restrictio nhw yn gorfodydd. Gorfodydd? Hwna'n gair? Yeah. Mae fe'n really dwys a really drist a o'n i ddim moyn dweud stori oedd yn... Achos ni wedi cael digon o hwnna, fi'n credu. A fi'n credu trwy chwerthin ar rhywbeth, dyn ni'n gallu deall pa mor absurd yw'r syniad. Fi'n credu hefyd wrth trio ysgrifennu hwn, o'n i'n teimlo bach o imposter, fel dwi wastad yn, ond oedd hi'n ferch a dwi ddim. So oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n teimlo os hawl dy fi i ysgrifennu hwn, ond fel person traws, dyn traws, yn tyfu fyny yn mynd i clwb nos ac yn cael y profiad o mini tai bach y merched, o'n i'n gweld sut oedd e'n edrych a sut oedd pawb yn rhyngweithio gyda'i gilydd a'r amgylchedd yna, sut all hwnna fod yn really empowering i merched. So o'n i moyn yn y ddrama yma creu y gofod yma sydd yn empowering i merched cis
a gwahodd person traws mewn i hwnna. A ni'n credu oedd hwnna'n rili bwysig. A'r ffaith bod mae'r conflict sydd yn dod yn y darn ddim yn dod o'r ffaith bod hi'n traws yn y tŷ bach. Mae fe'n dod o y perthynas mae'n cael dy rhywun, mae wedi cwrdd yn y clwb. Ac o'n i'n meddwl oedd hwnna'n rili bwysig, bod y stori ddim yn ffocysu ar y pethau mae pawb yn ffocysu arno, achos mae problemau a bywydau pobl traws ddim wastad yn ffocysu ar hwnna, fel mae pawb yn meddwl. Do'n i'n wedi bwriadu gofyn y cwestiwn yma, ond ti wedi codi fy dy hun, falle y cyfrifoldeb yma sy'n dod efo sgwennu straeon sydd ddim o reidrwydd yn bethau da ni'n uniaethu'n llwyr efo nhw eu hunan. Fysa chdi'n fodlon mynegu ella rhywfaint o dy gred di o ran sut mae'n mynd o'i chwmpasu o ran gwneud hynna mewn ffordd gofalgar a chyfrifol? Ie, fi'n credu, achos o'n i wedi gweithio ar y 5, a mae rhai o'r awduron ddim yn ieithu gyda'r hunaniaeth o'r cymeriadau, fi'n credu trwy cael y cydweithio yna gyda'r pobl oedd gyda'r profiadau a'r hunaniaeth yna, oedd hwnna'n ffordd really eiddfed o archwilio'r topic, fi'n credu, ac yn really bwysig i sort of sicrhau bod e'n gywir. Ac i fi'n trio ysgrifennu hwn, bod fi ddim yn ferch, fi'n nabod merched, a fi'n traws, a fi gyda rhyw fath o profiad o tyfu lan mewn gofod benywaidd. So ni'n teimlo bod digon o dealltwriaeth gen i ysgrifennu rhywbeth oedd yn gyfrifol. Fel, o'n i ddim yn trio ysgrifennu rhywbeth yn gweud, hwnna merched, like, sa'n merch, falle bod e ddim yn wir, ond fel person traws, fi'n credu mae fe'n eitha accurate, achos mae pawb yn wahanol, ond fi'n credu mae'r profiadau yn eitha universal. A fi'n gobeithio bod hyd yn oed pobl sydd ddim yn uniaethu yn traws, maen nhw'n gallu uniaethu gyda'r teimlad yna o ddim cweit perthyn mewn i gofod. Sorry, fi wedi mynd off y cwestiwn. Mae hynna'n ddiddorol iawn. Allan ni symud at gwestiwn i'r ddau ohonych chi wan. Da ni wedi sôn dipyn mewn cyswllt ar ddau ddarn am gofod a ysgrifennu gofodau. Ond oedd gen i ddiddordeb gwybod hefyd am y gofodau sydd wedi felly symbylu neu wedi bod yn rhan o'r broses greadigol am yma. Felly o'n i'n mynd i ofyn lle oeddech chi pan gafodd y darna yma i sgwennu, ella be oeddech chi'n weld i glywed. A jyst i ni gael synnwyr o'r pethau uniongyrchol na sy'n cwmpas chi pam ydych chi'n sgwennu, falle nad stafelloedd ydyn nhw. I fi mae pethau'n dod ar adegau mwy anghyfleus. Oriau yma yn y bore. Pan dwi'n ganol neu gwaith pwysig yn y gwaith, neu ddim pwysig o gwbl rili, ond pan dwi'n fod yn gwneud rhywbeth arall, a mae rhywun yn gorfod just mynd ati a gael o lawr cyn iddo fo ddiflannu. Ond dwi'n meddwl i fi, dwi ddim yn teimlo fatha bod fi mewn stafell na mewn adeilad na mewn gofod penodol, dwi wir yn teimlo fatha bod fi yn byd y darn dwi'n sgwennu. Mae'n swnio'n ofnadwy pretentious dydy, ond dyna sut dwi'n teimlo. Ac i fi hefyd, dwi'n licio sgwennu ar bapur i ddechrau fi, a dwi'n teimlo bod ail sgwennu brawddeg dwi'n teimlo'n reit hyderus ynddi, fatha'r brawddeg gyntaf hon, bod ailadrodd hwnna, fatha wneud lanes yn ysgol, bod ailadrodd sgwennu hwnna ar ymarfer yna yn dod â fwy o syniadau, fwy o gig ar yr asgwrn o bethau. Dwi'n gwybod hwnna'n swnio'n ffordd eitha chaotic. Eitha ailadroddus o gael pethau allan, ond dwi'n teimlo bod yr ymarfer corfforol o sgwennu ar ddarn y bapur yn dod o pethau eraill i'r wyneb. A dwi'n sbio ar logo penrhydd, a mae hwnna'n cyfleu'n union sut dwi'n teimlo am sgwennu bod o'n... Mae mor brydferth, ond mae o mor gymaint o lanast. Ceisio gwneud at synwyr a tynnu pethau wrth ei gilydd. Yn union. Heb i chwalu nhw am yn union. Leo, be amdana chdi? Ie, mae fe'n eitha debyg. Fi'n licio papur. Fi wastad yn cael syniadau am 3 gloch y bore, so fi'n ysgrifennu yn gwely. A fi'n eitha newydd i sgwennu. A fi yn trio ffeindio ffordd mwy, gyda fwy o strwythyr. So fi wedi trio wneud
pethau fel ysgrifennu rydd, so 5 munud ysgrifennu am rhywbeth. Fi'n ffeindio mae hwnna'n wastad yn ffordd diddorol i cael themau neu rhyw llinell, so all hwnna troi mewn i rhywbeth wedyn. Ond ie, fel ti'n dweud, sa'n credu bod lleoliad, dim rhyw lle sydd yn fwy, sydd yn gweddi'n well i sgwennu. Mae fe jyst, os mae'r syniad yn dod, mae fe'n dod. A'i hwn, o'n i'n gweithio yn yr Eisteddfod Urdd blwyddyn diwetha ac yn gwylio yr ddrama ennill. A ni fel, mae dy fi syniad. I've got it. A jyst es i'r nôl i'r gwesti yn noson yna a jyst ysgrifennu beth dath yn hwn. Ac mae hon yn rhan o'r ddrama ddath yn drydydd am fedal drama'r Urdd eleni, felly cylch llawn. Mae amser yn brysio ni flaen, ond da chi wedi crybwyll wrth reswm ar ddau, chi'n rhan o y criw fydd yn gweithio ar gyfres y 5, ac wrth gwrs mae hwnna'n brofiad o weithio, cydweithio fo awduron eraill. Jyst yn fyr, pa rôl ella mae cymuned yn chwarae yn eich arfer creadigol a'ch byd creadigol chi? I fi, mae bod yn hanner 5 wirioneddol di newid y ffordd dwi'n mynd ati i sgwennu, ond dim gymaint y ffordd dwi'n sgwennu, ond o ran yr hyder sy'n yna. Dwi'n teimlo bod oedd cael y profiad o gydweithio a rhannu syniadau a codi'n gilydd i fyny wir wedi helpu fi i sbarduno fi ddal ati i sgwennu. Cyn y 5 o'n i'n wir yn cymryd yn sgwennu mor gymaint o ddifri, ond rwan dwi'n teimlo, achos bod gennym ni gymuned ohonon ni, a da ni dal yn cysylltiad, dal yn neud stwff efo'n gilydd, mae yna wir yn helpu. Ac yr un peth efo y fodegau'r curiadau yn ddiweddar, mae gwybod bod yna bobl o gwmpas sydd yn... Mae'n teimlo bod gen nhw rhyw fath o ffydd yn y ffordd mae rhywun yn sgwennu yn helpu lot. Ac dwi'n meddwl, i fi, mae cymuned yn un o'r pethau pwysica sy'n yna o ran credigrwydd. Ie, dwi'n gwybod ffyn y frawddeg. Ie, cytuno. Fi'n credu mae yr ethos cymunedol yna, dyna beth sydd yn creu gwaith da, pan ti'n clywed profiadau pobl eraill, lleisiau pobl eraill, a oedd y 5 mor anhygoel, a wi mor gwerthfawrogol bod fi wedi bod yn rhan o fe, a'r pethau sydd wedi dod ers hynny. Ni wedi gweithio ti ar yr peth random na. A curiadau, a fi'n gweithio lot o Elgan yn gwneud pethau really cool. So, mae jyst yn creu rhyw bond a jyst yn deall sut mae pobl eraill yn gweithio. Mae fe'n really ysbrydoledig, fi'n credu. A dwi'n meddwl bod hwnna'n le da i orffan sef efo ffrindiau sydd yn sgwennu fe gilydd. Diolch yn fawr iawn i'r ddau yna chi am roed cip i ni o dan y bonat ar injan eich sgwennu chi. Yr hyn sy'n eich gyrru chi i sgwennu a sut da chi'n mynd ati. Dwi'n meddwl bod o'n beth anghyffredin a'n aml da ni'n cael cyfle i ganolbwyntio ar y broses ei hun, y grafft. Sy'n mynd i fewn i'r peth yn hytrach na'r allbwn gorffenedig lly, a gobeithio na creu y gofod yna ydy diben sgyrsiau penrydd. Diolch o galon i Llenyddiaeth Cymru a'r Eisteddfod Genedlaethol am gynnig y nawdd a'r llwyfan mwyn i ni gael cynnal y sgyrsiau yma. Diolch i Eled Jones o gwmni'r pod am y gwaith golygu a'r cynhyrchu. A diolch i bawb nath sgwrsio fan ni yn ystod yr wythnos yn Steddfod ac i bawb nath ddod atan ni yn y Babell Len i rando'n fyw. Diolch hefyd i chi am rando heddiw yma. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch dan ysgrifio. Cofiwch medrwch chi sôn wrth deulu eich adnabod a bobl ydych chi meddwl fysa efo diddordeb yn y sgyrsiau yma i ddod i chwilio amdano ni hefyd. A cofiwch, os ydych chi eisiau cysylltu, mi fedrwch chi gael gafal ar y ddau na ni ar Instagram. Dwi'n cyrraedd ar @Grug Muse a mi fedrwch chi gael gafal ar Iestyn drwy fynd ar @Iestyn_Tyne. Ond am rwan, diolch yn fawr a hwyl fawr.